Kua au ʻalofa pea mo fakaʻapaʻapa atu. Kāiga kātoa ʻe mamata mai ʻi te afiafi, ʻe fakaʻapaʻapa atu, mālō ia takotou faʻa kātaki pea mo te maʻu mālōlō ʻi te vāhaʻa foʻou ʻaenī. Kua tou toe fakatahi ʻi te talanoa, pea ʻe au fakamanatu atu, ko totatou vāhaʻa talanoa fakaʻosi foki ʻaenī. Pea ko ia ʻi te afiafi nei, neʻe feala ke au filifili ia te kupu taki ʻaenī ko ʻulufenua, he ko te vāhaʻa kātoa ʻaenī ʻe fakamaʻuhiga ai ia te ʻulufenua. ʻE tou felāveʻi anai ʻi te afiafi pea mo te tagata ʻaenī ko Atoloto Malau, pule ʻaia ʻo te selevisi ʻo te ʻulufenua, ʻo feia ai pē ki te faʻē ʻaenī ko Talila Gopfer, ʻe tāpiki ki te kautahi ʻo te Maliapoli. Kae ʻi muʻa kāiga ʻo tatatou fakatahi palalau pea mo te tautuʻaga ʻane ʻaenī, ʻe tou fakatahi pē muʻa pea mo Kasoa Gali, neʻe fakafelāveʻi ki te fafine ʻaenī ko Kavamoea Sitoa, ʻo ʻuhiga tāfito ai pē pea mo te lea. Mamata mai. Kāiga, mālō ia te kātaki ʻi te ʻaluʻaga ʻo te hoko atu ʻo te vaevae manatu ki te ʻuhiga ʻo ʻatatou lea fakafenua. ʻI te ʻaho ʻaenī ʻe tou fakafelāveʻi mai ai leva ki te fafine faiako ʻaenī ko Kavamoea Sitoa mai te kolo ko Vailala. Kavamoea Sitoa, mālō siʻo maʻuli mo te kātaki pea mo siʻi fakatalitali. ʻIo foki Kasoa Gali, mālō siʻi kātaki mo siʻi tuʻulaki ai pē te gāue ʻi te ʻaho nei. ʻE ke kau ki te kau faiako foʻou ʻi te ʻu kalasi mālalo ʻi Fatima. ʻE mahino kia au ʻe ke agi gāue fakafenua ki ʻau fānau ako ʻaki hanatou mālama mo mahino feʻauga ki ʻatatou koloa fakafenua, kupu taki ʻaki pē ia te lea fakafenua. ʻE feafeaʻi tau ia faʻifaʻitakiʻi ia tau agi gāue kia nātou ʻi te faleako? Io, mālō. ʻI muʻa taku tali atu ki hau fehuʻi, ʻe au fia fakamatala atu pē muʻa te nofo fakafaiako ʻa mātou. ʻE faʻitaliha pē te faiako ʻi te fakahoahoa ʻo te ʻu vaega ako ʻe tonu ke ina akoʻi ki te ʻu kiʻi fānau. Kae tonu ʻe maʻua ke mātou fakalogo ki te ʻu hola ʻe tuku mai e te takilahi ʻo te ako mai Falani. Pea ko te lea fakaʻuvea la, ʻi taku fuafua tau mai ʻi te taʻu 2015, neʻe ko te kiʻi hola kātoa pē neʻe fakahuʻu ki te lea fakaʻuvea. Pea kua ʻi ai te kiʻi laka ki muʻa te ʻu lea ʻi te ʻu faleako, he kua tokagaʻi kehe leva ʻi te ʻu polokalama ia te ʻu lea fakafenua. ʻI ia ʻaho foki ia neʻe palalauʻi pē ia te ʻu lea fakamatāpule. Kae ko tona fai foʻou leva ʻaenī, kua tuʻu tohi ʻosi ai te polokalama, kua ʻi ai te ʻu lea fakafenua ʻe tonu ke fakamaʻuli ʻi te ʻu faleako, pea kua hilifaki mai leva ki ai e tona kiʻi vaeluaʻi hola. Pea ʻi te fakatuʻutuʻu la taku gāue ʻaē ʻi faleako, ko te hola kātoa pea mo te vaelua ʻi te vāhaʻa ʻe mātou fakaʻuvea ai mo te ʻu kiʻi fānau, ʻe mātou gāueʻi ai te lea, pea mo te ʻu agaʻifenua ʻa tātou. ʻE mole gata pē ki ai ia taku fakaʻuvea, he ʻi tomatou maʻuli ʻaē ʻi te ʻaho fuli, ʻe ʻi ai te ʻu kiʻi temi ʻe feala ai ke tuta ia te ʻu kiʻi fānau ʻi te fakafalani pe ko te fai numelo. Pea mokā kua ʻosi fuli te ʻu puleʻaki ʻi taku kumi ʻi te fakafalani, ʻe kei faigataʻa ai pē te mahino ʻa te kiʻi toe, pea au hola ai leva ki te fakaʻuvea, he tupu la tana faigataʻaʻia ko tana mahino gataʻa ki te fakafalani. ʻI tau fakafuafua Kavamoeasi, ko ā faʻahiga gāue fakafaiako ʻe vave age ia te mahino lelei mo fia fai foki ia te kiʻi fānau ki tana lea fakafenua, he mahino kia koe mo au, ʻe kua lahi pē foki ʻihi kiʻi fānau liliki ʻe hū mai ki te faleako, ʻe fakafalani ʻātea pē nātou. ʻE ʻi ai he agi gāue kehe kia nātou ʻaia? Mokā ʻōmai foki ki faleako, ʻe logoʻi pē ia e nātou ʻe ʻi ai te meʻa ʻe mole kātoa ia nātou ʻi tanatou mole fakaʻuvea. He mahino fuli pē kia nātou ko nātou ko te ʻu ʻUvea. Pea mokā hoko te temi fakaʻuvea, pea fakaʻuvea foki te ʻu kiʻi fānau ia ʻaē māhani pē fakaʻuvea. Kae nātou nonofo leva ʻo fesiosioʻaki he fia fakaʻuvea mo nātou. Mole la faigataʻa ia taku fakaafeʻi mai nātou ki te fakaʻuvea. He logoʻi age pē nātou ko nātou ko te ʻu ʻUvea. Pea mokā fai la te gāue ʻalaʻala ʻosi nātou. Pea logo la te faigataʻa kae nātou faiga tuʻumaʻu pē ke nātou kau fakatatau mai ʻo hagē ko te ʻu kiʻi fānau ʻaē fakaʻuvea. Kae ko ā faʻahiga gāue Kavamoeasi ʻe ke faʻifaʻitakiʻi ki te ʻu kiʻi fānau? ʻIo. ʻE tonu ke mahino kia koe Kasoa Gali ko te ʻu kiʻi fānau ʻaē ʻe nofo ai ʻe taki taʻu 7 pe taʻu 8. ʻI te potu ʻo te lea, ʻe lahi tamatou gāueʻi ia te lau tohi pea mo te fai tohi. Heʻeki feafeaʻi hamatou ulufi ia te kalamea, kae matou faigaʻi pē ke lelei ia te lau tohi, tāfito la ke natou tokagaʻi ia te ʻu fakaʻiloga tohi la ʻaenī ko te toloi, moʻo fakaloa, ko te apositolofi mo fakamoga, he mokā kita galoʻi pe mole kita fakaʻaogaʻi te ʻu fakaʻiloga tohi ʻaia, ʻe feala ke fetogi ia te ʻuhiga ʻo te falasisi pe ko te palalau ʻaē fakahoko. Pea ʻi te potu leva ia ʻo te ʻu agaʻifenua, ʻe fiafia ʻosi te ʻu kiʻi fānau mokā mātou gāueʻi ia te ʻu koga ʻaia. Neʻe fai la tamatou kiʻi gāue ʻi te ʻu taʻu kua hili atu ki te hiva tuketuke. Neʻe mātou fatu ai tamatou hiva tuketuke, ʻo mātou ako ia te ʻu hiva tuketuke mai te temi ʻāfea mo ki te ʻu temi ʻaenī. Vakaʻi te ʻu meʻa ʻe tatau pe feafeaʻi tona faʻufaʻu. ʻO manako ʻosi te kiʻi kau toe ki te kiʻi gāue ʻaia he neʻe nātou olo kumi kupu mai ʻonatou loto fale, pea fia hiva foki ia nātou. Pea ʻi ai leva te kiʻi kau toe, ʻe kei nātou, ko tanatou ʻaē hoki ʻiloʻi te koga ʻaia, fiafia ʻaupito nātou. Pea mole gata pē kia au taku ako, ʻe toe feia foki ia nātou ʻaē kua nātou ʻiloʻi, ʻe tokoni mai nātou ki te fai te fakahoko ʻo te gāue. ʻO feia pē la ki te ʻu kiʻi mako fakafenua. ʻO feia kaku la ki te ʻu mako fakafenua, ʻe tonu la ke teuteu hamatou ʻu kiʻi koga, ke mātou akoʻi leva te ʻu meʻe. Mo fakakoloa ʻaki pē leva ʻo te felogoi Kavamoeasi Toa, koteā leva hau maʻu mahino ʻo ʻuhiga pea mo te kupusiga lea ʻaenī ko fakatala ki tupuʻa? ʻE feala kau ui atu mole ko he kupu ʻe au fakaʻaogaʻi tuʻumaʻu. Kaʻe feala pē hata mahino ki te kupu ʻaenī ʻaki tata fakasiosio ia tona faʻufaʻu. Fakatala ki tupuʻa. Faka, ko te kiʻi kupu ʻaenī ko tona ʻuhiga fai. Tala, ko te palalauʻi, talanoaʻi, logologo, fagonogono. Ki, ko te fakahagaʻaga ʻaia ʻo te talanoa. Pea tupuʻa, neʻe fai taku kiʻi fekumi, pea au maʻu ai ko tona ʻuhiga ko te nofoʻaga ʻo te ʻu fetuʻu, ko te ʻatu laulau. Ko tona ʻuhiga ko he koga ʻe fakatala ki tupuʻa, ko he koga ʻe kaku ʻosi tona talanoaʻi mo tona palalauʻi ki te ʻu fetuʻu, ki te ʻatu laulau, pe ʻe fakalaka age la ia. Pea ko tona fakanounou la, ko he logo pe ko he meʻa fakatala ki tupuʻa, ko he meʻa taulekaleka ʻaupito, maʻuhiga, ʻe kehe ʻosi ia mo te māhani, pea pela ke te ui ʻe fakaʻofoʻofo. ʻE toe fakaʻaogaʻi tāfito la te kiʻi kupu ʻaenī ko fakatala ki tupuʻa mokā palalau ki te ʻAtua, ʻi te ʻu meʻa ʻofa ʻe ina foaki mai pea mo te toe tuʻu ake la ʻa Sesu, ko he meʻa fakatala ki tupuʻa, he ina fakalaka maumau ia ia te ʻamanaki fakatagata. Ia. ʻI tou ʻuhiga fafine faiako foʻou Kavamoeasi, koteā leva hau ʻu sio mo manatu ki te agaaga taupau ʻo te ʻu lea fakafenua ʻi te ʻaho ʻaenī? Io. ʻI taku nofo fakafaiako ʻe au ui au, ko tamatou gāue ʻi te ʻu faleako, ke mātou kau ki te tokoni ʻo te taupau ʻo te ʻu lea ʻaki tona gāueʻi, ʻaki tona fakamahino. He ko tamatou faʻahiga, ʻaki tamatou gāue ʻi te ʻaho fuli ʻi te ʻu faleako, ʻe mātou haga pē ʻo taupau mo taʻofi ki te ʻu kiʻi fānau. Kaʻe ko te koga ia ʻa tātou fuli, ʻa te ʻu mātuʻa ʻi te loto fale, ʻa mātou ʻi te faleako, ke mahino ia te ʻu kiʻi fānau, ko te lea mo te agaʻifenua ʻa tātou ʻa ʻUvea pea mo Futuna, ko he meʻa ʻofa fakatala ki tupuʻa mai ʻatatou kui, pea ʻe tonu ke tou fakaʻapaʻapa ki ai pea mo taupau ki ai. Fakamālō atu Kavamoeasi Toa ki te ʻaluʻaga ʻo tau kātaki ʻo vaevae manatu fakatahi pea mo mātou ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te ʻu lea fakafenua, ki te fakakātoa ai pē ʻo te ʻatamai ʻo te kiʻi fānau. Koteā leva hau fakaʻamu? Io, ko taku fakaʻamu ke hoko atu ai pē tatatou taupau ki tatatou lea, he ko te faigamālie maʻuhiga ʻe tou maʻu. ʻE ʻi ai ʻihi fenua, mole pē la feafeaʻi hona mamaʻo mo tātou, hagē ko Niu Kini pe ko ʻOsitalalia, kua taka ke puli tanatou ʻu lea totonu ʻo te fenua mo ʻanatou agaʻifenua. Pea ʻe tonu ke tou taupau ke maʻu ia tatatou ʻu meʻa ʻaia, he ko tatatou ʻu koloa mole feala anai ke toe fetogi he tahi meʻa. Kua ʻuta atu pē leva kāiga ia te felāveʻi palalau pea mo te fafine faiako ʻaenī ko Kavamoeasi Toa mai te kolo ko Vailala, ʻo ʻuhiga ai pē mo te talanoa ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te ʻu lea fakafenua ʻa tātou, tāfito ia te akoʻi mo fakamahino ki ʻatatou ʻu fānau ʻi te faleako. ʻAmanaki kāiga ʻe ʻi ai pē hona hoko atu. ʻE fakamālō lahi ki siʻi tautehina ʻaenī ki te tuku mai ʻo te ʻu fakamahino fuli ʻaenī. Kaʻe kāiga, ʻe kua mahino atu ia te felāveʻi ʻe kupu taki ia te afiafi ki te ʻulufenua. Pea au mahalo kua kotou ʻiloʻi hokohoko pē ʻi te ʻu logo ʻe feala ke tufaki atu ʻi te fale nei, ʻe fakamanatu ia te koga ʻaia ʻi te vāhaʻa kātoa ʻaenī. Toloto Malau, ʻuluaki au fakamālō atu, mālō ʻi te ʻaluʻaga ʻo te faʻa kātaki, pea mo tau hake mai pē ke tou felāveʻi ʻi te talanoa. ʻIo foki, mālō ki ʻaliki te fai fakaafe pea mo te kātaki ʻi te afiafi nei, fēia pē ki ʻou tuagaʻane gāue, pea mo te kāiga ʻe feala ke haga mai ʻi te afiafi. Talila Gopfer, ʻe fakamālō atu, mālō ia tau faʻa kātaki pea mo tau fakafaigafua pē foki ia te fakaafe ʻo te afiafi. Foki Kiʻaliki, toe foaki atu foki te fakamālō kia koe, te tuku mai te faigamālie ki te pō ʻaenī ke tou felefele ʻi te afiafi ʻaenī, pea toe tuku atu foki taku fakamālō ki te kāiga fuli ʻe haga mai ʻi te televisio. Koia kāiga, ʻe feala ke tou palalau ʻi te afiafi ki te fakamaʻuhiga ʻo te vāhaʻa foki ʻaenī ʻe fakahagahaga ki te ʻulufenua. ʻE tou fakatahi ai pea mo te pule ʻaenī ʻo te selevisi ʻo te ʻulufenua, koia lā ʻAtoloto, ko te ʻuluaki fakalavelave, ke ke vaevae mai muʻa ki te kāiga ʻe fakatahi mo tātou ʻi te afiafi, ia te ʻu fakatuʻutuʻu ia ʻo te selevisi ʻe ke takitaki ki ai. ʻIo. Ko te vāhaʻa ʻaenī ʻe matamata faikehe, he ʻe fakamanatu ʻi te ʻEulopa kātoa ia te faigaʻi ke fakasiʻisiʻi ia te koga ko te ʻotaʻota. Pea ʻe toe kau ai mo ʻUvea mo Futuna ʻi te faiga foki ke kau ʻi te ʻu faʻahiga gāue ʻaia. Pea koia lā ʻaē ko te vāhaʻa ʻaenī ʻi ʻUvea mo Futuna, ʻe fakatahitahi ia te selevisi mo te ʻatu selevisi kehekehe pea mo te ʻatu kautahi fuli ʻe feala ke kau mai, ʻe ʻi ai mo te ʻu matani gāue pea mo tokotou ʻapi foki, ki te faigaʻi ʻo te ʻu koga ʻaenī, hagē pē ko te ʻu koga ʻe fakamanatu ai ʻe tonu ke fakamaʻa ia te fenua. Ko te hoki fakahoko ʻaē ʻo te koga ʻaenī ʻAtoloto, tuku mai muʻa he fakamahino. Kailoa kua fualoa tona ia kamata mai, neʻe kamata ia ʻi te 2009. Neʻe hoki kau tātou ki ai ʻi te taʻu ʻaenī kua ʻosi. Pea ko te faigaʻi ʻaenī ʻi te taʻu fuli ke feala ke tou kau ki te ʻu koga ʻaenī, hagē pē ko te fakamanatu ʻaē au tuku atu, ke tou tokaga ki te maʻa ʻo te fenua. Kae ko te fakatuʻutuʻu lā ʻaenī kua kotou toʻo ʻi te taʻu ʻaenī, neʻe feiā pē takotou fakahoko ʻi te taʻu kua hili, tāfito ʻi te nofo ʻaē ʻa tātou ʻUvea nei mo Futuna? Neʻe teitei feiā pē. Kae neʻe kamata ia te vāhaʻa ʻo te taʻu ʻaenī kua ʻosi, neʻe kamata ʻi te ʻu motu ʻo Hihifo. Pea ko ʻenī neʻe toe faigaʻi pē ia te avahi ʻo te vāhaʻa, pea ko ʻenī leva neʻe maʻu te kiʻi faigamālie ke fai ai ʻo avahi muʻa ʻi te ʻu motu ʻo Muʻa. Kae ko te ʻatu gāue fuli pea mo te ʻatu fakatuʻutuʻu fuli ʻo te vāhaʻa, ʻe teitei hagē pē ko te taʻu ʻaenī kua ʻosi. Pea ko te toʻo lā ʻo te fakatuʻutuʻu polokalama foki ʻaenī kua kotou nofo ai ʻAtoloto, ko koe pē ʻaē neʻe fakatuʻutuʻu? Kailoa. Selevisi ʻaē ʻo koutou. Ko te koga ʻe hagē mātou, ʻe tonu ke mātou faigaʻi foki ʻi te kamata ʻo te gāue. Kae kapau mole he kautahi pe mole he tahi ʻe tokoni mai ki te ʻu faʻahiga gāue ʻaenī, mole foki feala hona ʻe fai. Koia lā ʻaē ʻe manūʻia pē he ʻi ai te ʻu kautahi pea mo te ʻu matani gāue ʻe feala ke nātou tokoni mai ki te faʻufaʻu ʻo te ʻu koga ʻaenī. ʻE feala ke ke vaevae mai ʻAtoloto ia te ʻu kautahi ʻaē ʻe ke falala ki ai ʻe gāue fakatahi leva foki mo koe ʻi te fakatuʻu ʻo te polokalama ʻaenī? Ko te kautahi ʻaenī neʻe nā teuteuʻi ia te avahi ʻo te vāhaʻa, ko te kautahi ʻa te Mariapoli. Kae toe kau mai ki ai mo te ʻatu kautahi, ko te fédération lā ʻe nā fakatahiʻi te ʻu kautahi ʻo ʻUvea nei mo Futuna ʻaē kau mai ki ai. ʻE ʻi ai mo te ʻu faleako, ʻe toe kau foki ia nātou ki te ʻu koga ʻaenī. ʻE ʻi ai mo te ʻu selevisi mo te ʻu matani gāue ʻe tau kau mai ki te ʻu koga ʻaenī, ʻe ʻi ai mo te ʻu koloa ʻe feala ke nātou kau ki ai. Kae ko te koga ia, ʻe toe lahi pē foki lā mo te ʻatu fakatuʻutuʻu. Neʻe mole tohi ʻi te koga ʻaē neʻe ʻave ki ʻEulopa. Kae fai nei te ʻu fakatuʻutuʻu ia ʻi te vāhaʻa ʻaenī. ʻE faigamālie kāiga ke tou talanoa ai foki ki te kautahi ʻaenī ko te Mariapoli, he ko te faʻē ʻaenī ko Talila Gopfer ʻe tāpiki ki te kautahi ʻaia. Talila, kua mahino ia te ʻaluʻaga ʻo te vaevae mai ia te tamai ʻaenī, ko te kautahi ʻo te Mariapoli ʻe kau ki te ʻu fakatuʻutuʻu ʻaenī, pe ʻe tokoni ki te ʻu fakatuʻutuʻu ʻaenī ʻa te selevisi ʻo te ʻulufenua. Kae au ʻamusia age pē muʻa ke ke tuku mai he kiʻi fakamatala ʻo te tupuʻaga ʻo tau tāpiki ki te kautahi ʻaia ʻo te Mariapoli. Io, mālō Kiʻaliki. ʻI te tali atu ʻaē kau fai ia, ʻo ʻuhiga mo taku tāpiki ki te kautahi ʻaenī ʻo te Mariapoli, neʻe kamata mai pē mai te faikaumeʻa Seila Lamaʻofeli, ʻo vaevae mai e Eva te koga ʻaenī ke pe feala haku tāpiki age ki ai. Pea mo toku maʻuli faiako pē leva, ʻe au fakafuafua ʻe ʻaoga taku tāpiki ki te kautahi ʻaenī. Pea neʻe vave pē Talila ia tau fia tāpiki ki te kautahi, tau sio ki te agaaga maʻuli ʻo te kautahi? Neʻe faigafua kia Aliki he neʻe au alu atu pe sio ki te faʻahiga gāue, pea au fakafuafua ʻe ʻaoga tāfito ki taku maʻuli fakafāmili pea mo taku maʻuli ʻaē ʻi te faleako. ʻI te ʻaho nei Talila ʻe tou talanoa ai ki te ʻulufenua, kua mahino mai pe ia ʻAtoloto ia te ʻu fakatuʻutuʻu ki te gāueʻi pe ko te fakamaʻuhiga foki, pe ko te fakasiʻisiʻi ʻo te ʻotaʻota. Feafeaʻi ia te nofo ʻa te kautahi ʻaenī ʻo te Maliapoli? Ia, ko te nofo ʻaenī neʻe kua kotou sio fuli pe na ʻi te moeaki ʻi te televisio ki te koga ʻaenī neʻe kua kamata, ko te neʻe kamata mai te fakamaʻa mai te motu ko Faioa. Koteā ia te koga ʻe ke logoʻi Talila ʻi te fakahoko ʻo te gāue ʻaenī, ko ʻenī kua kaku mai foki ki siʻota palokia ia te fakahoko ʻo te gāue ʻaia ʻi te taʻu ʻaenī? Ko toku pe ia fiafia kia Aliki. Neʻe au logoʻi ʻi te ʻaho ʻaia toku fiafia ʻi te kua fai leva ʻaē te gāue fakamālotoloto ʻi tona fai ʻi toku palokia. ʻAtoloto, kua mahino pe ʻi te ʻaluʻaga ʻo te kamata mai ʻo te fakatuʻutuʻu gāue ʻaenī neʻe kotou teuteuʻi, neʻe kamata mai te moeaki, ko ʻenī kua tō foki pea mo te palokia ʻaenī ʻo Muʻa nei. Koteā ia tau fuafua ʻAtoloto, tou ʻuhiga taki selevisi ki tau neʻe kamata mai te taʻu kua hili, ko ʻenī kua ko tona tuʻa lua ʻaenī, koteā tau fuafua? ʻE au fuafua ʻe ko te fakasiosio ʻo te hahaʻi ʻe mole gata pe ʻi ʻonatou kiʻi koga meʻa pe ko ʻonatou palokia. Au sio atu foki, ʻe hage ka ʻi ai he kautahi ʻe na fakasiosio fuli e te ʻu koga ʻUvea pe ko Futuna. Koia la ʻaē au fiafia ai ʻi te kua ʻaumai leva ʻo te koga ʻo Avahi Faioa ʻi taʻu ʻaenī. Ke tou toe sisio foki, tā foki la ʻe mole hā mai he moʻi ʻotaʻota ki tuʻa. Kaʻe ʻotaʻota ʻosi pe te motu ia. Koia la ʻaē, au hage ia pe ko te kamata ʻo te gāue ʻaē te moeaki. Ko hona pe kamata, kaʻe au sio atu, kua hage kua loto mālohi fuli e te kāiga neʻe kau ʻi te gāue ʻaē te moeaki, ke toe hoko atu ʻi te gāue ʻi te ʻu motu ʻaē ʻo Muʻa. Koteā ia tau taʻofi ʻAtoloto ki te fakatahi ʻaenī neʻe kamata ʻi te moeaki, ko tona hoki fakahoko mai foki ʻaē ki te palokia ʻaenī, tau sioʻi foki ia te hahaʻi neʻe feala ke ō ki te koga ʻaenī neʻe fakatuʻutuʻu ki te ʻaho ʻaia? ʻE au fakamālō au ki te kāiga fuli feia ki te ʻu fakalogoʻaga ʻa tātou neʻe kātoa mai ʻi te moeaki ʻo fai e te kiʻi potuʻi gāue ʻaenī. Kaʻe neʻe au hake atu pe ʻi te moeaki pea mo te ʻaho tapu ʻo felāveʻi mo te tahi ʻu hahaʻi, ʻe hage ʻe teitei meomeo. Takoa he neʻe mole natou ʻiloʻi ia te gāue. Au loto pe au kia nātou ke natou fakalogologo ʻi te latio mo te televisio he neʻe tala fuli ai pe. Pea ko te taʻu ʻaenī ka haʻu, ka toe kamata, ʻofa mai nātou mai he toe kau foki e te taʻe ʻotaʻota mo te felāveʻi pea mo te maʻanu tai. ʻAtoloto, ko ʻenī foki ia te fakatuʻutuʻu kua mahino pe tau vaevae ʻo feia pe ki tona vaevae atu ʻi te fale talalogo ʻaenī. ʻE au ʻamusia age ke ke toe fakamahino mai pe ia te potu ia ʻo Futuna. ʻE tou tāpiki fakatahi pe ʻi te fakatuʻutuʻu ʻaenī pe ʻe ʻi ai pe he fakatuʻutuʻu ia ʻo te motu ʻaia ʻo tātou? ʻIo, ko Futuna leva ia, ʻe ʻi ai tanatou ʻu kiʻi koga ʻe fakatuʻutuʻu ʻi te foʻi vāhaʻa kātoa ʻaenī. Pea neʻe kua ʻosi kamata pe la, neʻe kua kamata fakamaʻa ia te ʻu matatai, e te tahi ʻu, ko te kautoe faigaoʻi. Pea mahino ia ʻi te ʻu kiʻi gāue fakatuʻutuʻu e nātou, pea mo te kau faikoloa, ko te hage ke fakaveliveli e te ʻu taga palasika ʻe hage pe ko henī. Tona fakaʻaogaʻi. Tona fakaʻaogaʻi. ʻE ʻi ai pea mo te tae makahila hage pe ko ʻUvea nei. Pea ʻe fai leva ia nātou tanatou kiʻi koga, ko te hage ko te ʻaumai ʻo te ʻotaʻota tānaki ke hage ke fakaʻaoga leva ke popo, pea fakaʻaoga ʻo fai ʻaki e te fakagako ʻo te kele. Ko tanatou kiʻi gāue ʻaia, teitei kehe age ʻi ʻUvea nei, feia pea mo te ʻuʻufi ʻo ʻanatou kiʻi gāueʻaga, ʻe fai leva ia nātou ʻi te, pea ko te fakasiosio fuli mo te akoʻi ʻo te tamaliki, ʻe fai foʻi hoholo kātoa ʻaenī ʻo te vāhaʻa, hage pe ko henī. Kaʻe ki te nofo ʻaē ʻo te fakahoahoa ʻo te ʻu gāue ʻaia ʻAtoloto, ʻe hage pe ko tatatou fakahoko ʻi ʻUvea nei, te fakatahi ʻo te ʻu kautahi ʻe fia tokoni ki te koga ʻaia? ʻEi. Kaʻe ko Futuna foki ʻe mole heʻeki hage mai ʻe kua fakatuʻutuʻu ia nātou fakakautahi hage ko ʻUvea nei. Kaʻe ʻe maʻu pe ia te ʻu kāiga ia mai te ʻu kolo, pea mo te ʻu fale ako ke kau ki te koga ʻaenī. Au hagē ia ʻe feala pē nei ke aʻu mai ki te taʻu ʻaenī ka haʻu, kua ʻi ai leva he ʻu fakatuʻutuʻu hagē ko te ʻu fakatuʻutuʻu ʻaē mo te ʻu kautahi ʻaē ʻi ʻUvea nei. Talila, ʻe hoko atu ia te ʻaluʻaga ʻo te palapalalau ʻa tāua, tāfito ia ki te ʻu fakatuʻutuʻu foki ʻa te kautahi ʻaenī ʻo te Maliapoli. Ko ʻenī foki taku fakasiosio ʻi te Moeaki, ʻe kaugamālie foki, ʻe kaugamālie ia te kautahi ʻo te Maliapoli mo te fakahoahoa ʻo te ʻu gāue. ʻE feafeaʻi ia tau maʻuliʻi mai, Talila, ia te ʻu fakatuʻutuʻu gāue ʻaia ʻa te Maliapoli, takotou maʻuli ʻaia ʻi te kautahi? Ko tomatou maʻuli ʻaia ʻi te kautahi, Kiʻaliki, ʻe matou felogoi pē ke matou tuʻu tahi tuʻu maʻu ki te ʻu felogoi neʻe fakahoko, tāfito ke ʻaga foki lā te koga ʻaenī neʻe hoko ki Faioa. He neʻe maʻua ke matou ulufi te kau ʻaliki ki te felogoi, he ko te ka palalau kele ʻe maʻua ke matou felogoi ki te kapea neʻe fai pē tamatou ʻu fakaʻapaʻapa ki te ʻu faʻahi lua, ke faigafua tamatou gāue. Pea koteā ia tau fuafua, Talila, ki te lava ʻaē ʻo takotou fakatuʻutuʻu foki ʻaia ʻi te ʻaho ʻaenī neʻe fakahoko ʻi te Moeaki? ʻE fiafia ʻaupito ʻosi au, Kiʻaliki. Te ʻuhi neʻe kaugamālie tomatou ʻaho, pea neʻe lava age te kau ʻaliki, te ʻu faʻahi lua, ke matou fakatahi. Logo lā te faigataʻa ʻo te koga, kae te koga ʻaē neʻe maʻuhiga kiā au ʻi te ʻaho ʻaia, ko taku sio ʻaē ʻi au ko te fānau muʻa, he ko Hihifo foki neʻe haʻu ki toku palokia. Taku sio ʻaē ki te fakatahi ʻo te kau ʻaliki ʻi te ʻaho ʻaia. Neʻe lave ʻi toku loto te koga ʻaia he mole faigataʻa foki te, neʻe mole au ʻamanaki ʻe feala ke matou kātoa ʻi motu ʻi te ʻaho ʻaia. Pea koteā leva ia tau ʻamanaki, Talila, ʻi te koga ʻaenī kua kamata, tāfito ki te hoko atu leva foki ʻo takotou tufaki gāue? Taku fakaʻamu ke toe feiā pē te ʻu koga mokā ʻe toe, ke hoko atu e matou ʻaenī ʻi muʻa, pea ke tuʻumaʻu pē te fakafelogoi tuʻumaʻu, ko taku ia ʻaia fakaʻamu. He ko te kele ia ʻe maʻua ia ke felogoi tuʻumaʻu ki te kau ʻaliki, pea ʻe maʻua ke ala ke ulufi te ʻu faʻahi lua, he ko te pau foki lā ʻe te Moeaki neʻe feala kau sio ki te ʻu faʻahi lua, ko te kaugamālie lā ʻo te hahaʻi neʻe kaku age, he neʻe fiafia ia nātou ʻi te fakafelogoi ki te faʻahi ʻaē mo te faʻahi ʻaē. He ko ʻUvea ʻe tonu ke fakatahi tuʻumaʻu, tuʻumaʻu mo kātou palalau ki te kele. ʻE feafeaʻi, Talila, ia te fakatuʻutuʻu e koutou ia te vae gāue foki ʻaia ki te ʻaho ʻaia, he kua mahino ia mole ko he gāue foki ʻe faigafua. Kae tāfito ia te tuʻulaki leva ʻo he hahaʻi kaugamālie ki takotou fakahoahoa ia te faigaʻi ʻo te ʻu gāue. Ko tamatou vahevahe pē leva te taupau maʻuli ia matou, ke matou tahi fai pē tana kiʻi kuka, ʻo vaevae matou kiʻi, hagē neʻe ui mai ke matou kaku ki motu, pea matou tahi maʻu tana kiʻi kulupe ki te faigafua te fakahoko te gāue. Tāfito foki ki te tauhi ʻo te hahaʻi fuli ʻaenī ʻi motu. Neʻe lahi pē mo te tokoni mai ʻa te kautahi fuli neʻe kau ʻi te ʻaho ʻaia, neʻe tokoni fuli mai pē nātou ki te taupau maʻuli. Neʻe mole gata pē ia matou. ʻAtoloto, ʻi tou ʻuhiga taki selevisi, ko ʻenī ia te koga, au mahalo ko te loto pē ʻaē maʻu e Talila, ko ia pē ʻaē neʻe ke toe maʻu ʻi te ʻaho foki ʻaia neʻe fakahoko tonu ai ia te gāue ʻaenī kua kamata ki te vāhaʻa tauhi ki te fakasiʻisiʻi ʻo te ʻotaʻota. Koteā ia te nofo ia ʻo te selevisi ʻe ke takitaki ki ai, tāfito ki te ʻu ʻaho mokā fakatuʻutuʻu leva ia te ʻu ʻaho feiā? ʻIo. Ko te Moeaki ʻe hagē pē ko te koga ʻaē neʻe kua tuku atu e Talila. Neʻe matalelei he neʻe fakahagē foki e tāpuakiʻi e te ʻu faʻahiga kau ʻaliki ʻe lua neʻe hifo ifo lava ifo ki te motu. Pea ʻe au hagē ia pē ko te maʻua ʻo te kau ʻaliki ke nātou nofoʻi e te ʻu koga ʻaia he hagē ko te fakafaʻifaʻitaki mai kiā tātou, ʻe toe kau foki mo nātou ki te hagē ʻe hoholi foki ki te, pea olo ifo fakamamalu e te taʻi gāue ʻaenī. Kae ko te koga tāfito ʻaē neʻe au toe fiafia ai, he ko te ʻu kautahi, neʻe muli mai ʻi te koga neʻe kole e te e te kautahi ʻa te Maliapoli, ʻo toe ʻōmai ʻo toe tokoni ki te gāue ʻaia. Pea neʻe ʻi ai mo te tahi, ʻe ʻi ai mo te ʻu fānau neʻe ʻōmai ʻo kau ʻi te ʻu koga ʻaia. Neʻe ʻi ai mo te ʻu matani gāue neʻe olo ake ʻo tokoni ki te ʻaho ʻaia. Pea neʻe ko te koga leva neʻe au toe sio ai, neʻe haʻu ia te vaka fakatete ʻo Hihifo, ʻo tau tuʻa ia mai ki Faioa, ko ʻena mo te kau tau ʻaʻalo neʻe hifo ifo ʻo tokoni ki te gāue. Neʻe ʻi ai mo tahi kiʻi matāpule, neʻe punamaʻuli pe kua tuʻu tona vaka pā, ʻo kau ʻi te, ko te koga la ʻaia, ʻi tana maʻu te logo. Ko te koga la ʻaia ʻe au fiafia ʻaupito. He neʻe ko te koga neʻe tō lelei pe, fakafiafia ia te hahaʻi, neʻe mole he koga neʻe toke. Kaʻe feafeaʻi leva Atoloto ia te hoko atu, he ko ʻena neʻe kua kamata mai te Moeaki, feafeaʻi leva ia te kei toe atu ʻo te ʻu ʻaho ʻaeni? Io. Neʻe ko ʻananai ʻuhu la ʻae, neʻe kamata hola 5 pe, neʻe ʻi ai tahi ʻu kautahi neʻe kua natou lalaga te ʻu kato ʻo ʻave ʻo tuku ki te ʻu fale koloa. Ko te fakasiʻisiʻi pe ʻaia te fakaʻaogaʻi foki te palasitike. Pea mole ʻiloʻi la pe kei toe he kato ʻi te ʻatu kato ʻaia. Kaʻe mahino nei foki fā ʻe toe laga kato e natou ʻi te kehe pe foki ke ʻaua naʻa kaihaʻa te vao niu. Ko te tahi leva ia koga, neʻe ʻi ai mo te ʻu kiʻi foʻi tasini ʻe tuku nei te ʻu koloa. Ka ʻi ai he foʻi maka hila he tahi ʻe sio age ʻe mole kei ina fakaʻaoga, pea ʻave ʻo tuku ki ai, ʻe fakakātoa fuli pe nei ki Vailepo. Mo te ʻu koga pe foki ʻae ʻa kotou fai, ʻae kotou tuku ake ʻi te televisio pea mo te latio, hage ko te ʻu kiʻi fakahinohino pe ki te hahaʻi. Fakamanatu pe ki te hahaʻi. Fakamanatu, mo fakamahino ʻi te ʻu koga ʻe tonu ke fai mo fakasiʻisiʻi ake ia te ʻotaʻota. Ko te koga leva ia ʻaeni neʻe fetuku mai mai motu. Ko ʻe tuku nei Vailepo. Pea ʻe hoki fakasiosio pe nei ia e te kautahi ia te ʻaho ʻe matou hake fuli anai ʻo fakasiosio ia te koga ʻaia ke hage foki ke tuku ʻi vaega, pea fua, pea hoki fakasiosio leva tona ia hoko atu. ʻE hage la ko te koga ʻaeni Atoloto kua tuʻulaki ki te ʻu motu. ʻE feafeaʻi leva ia takotou taʻofi ki tona hoko atu ʻo au toʻo pe te faʻifaʻitaki ʻaeni leva neʻe kamata ʻi te Moeaki, he ko te tahi pe foki ʻae koga kua toʻo mai. Kaʻe ʻi ai anai hakotou fakatuʻutuʻu ki tona hoko atu, naʻa tafito la ke faigaʻi muʻa ʻi he motu, ke ʻosi katoa mai ia te ʻotaʻota fuli ʻe feala ke maʻu ai? Ko te koga ia ʻaeni ʻe hoki mahino ʻe fai pe nei te ʻu felogoi, pea mo te fakaʻaliki. Io. Ke fakasiosio naʻa ʻi ai pe he fakakaukau ʻa natou ʻe feala ke tuku mai ke faʻufaʻu ʻaki ia te koga ia ʻaia. Kaʻe ʻi ai foki pea mo te ʻu fale ako. ʻE ʻi ai tanatou fakakaukau neʻe kua tuku mai pe, ʻe feala ke natou toe kau ki te hage foki fai ʻaki ia tanatou ako ki te tamaliki. Mo te ʻu kautahi pe, ʻe ʻi ai pe te ʻu fakakaukau kua fakatuʻutuʻu. Kaʻe au ʻamusia age pe foki, ʻe tonu pe ke haʻu mai te hahaʻi fuli ʻi te ʻu koga ʻaeni. Neʻe kua kole mai ke fakatuʻu ni foʻi poe ke laku koa ki ai ia te ʻotaʻota ʻi motu. Maʻaku ia ka kita hifo leva mo hakita koga ki motu, ʻe feala pe ke kita toe hake mo ia ki ʻuta. Koia la ʻae kehe pe ko te tokoniʻi pe ia ʻo tatou fuli. Kaʻe ko te kiʻi moʻi ʻotaʻota ka kua kita hake ki ʻuta, ʻe feala pe ta kita hake mo ia. Talila, ʻe hoko atu pe te ʻaluʻaga ʻo te vaevae ʻa tatou, he ko te ʻu gāue maʻuhiga fuli ʻaeni kua kotou tuʻulaki fakatahi pea mo te selevisi ʻaeni ʻe takitaki ki ai ia Atoloto. Kotea ia te hoko atu ʻa te Maliapoli, he ʻi taku sioʻi atu foki mai te taʻu kua hili, ko te kautahi ʻo te Maliapoli ʻae natou fakamālohiʻi ia te faigaʻi ʻo te ʻu gāue feia. Kotea ia te koga leva kua kotou nofo ai ʻi te lakaga nei, tafito sioʻi atu ia tona hoko atu? Taku fakafuafua ʻaku, tokotahi ʻe toe haga pe nei matou ʻi te ʻu taʻu ʻae ka hoko mai, ʻo toe fakaʻalaʻala ʻi te hahaʻi ki te taupau ki te ʻulufenua. Kaʻe au toe fia liliu atu tafito ki takotou vaevae, he ko te koga kua tahitahiga ia tona maʻuliʻi, neʻe hā mai tou potu, ia te tufaki ʻi te kautahi, te kiʻi vaevae ia te faʻahiga tauhi foki ʻo te taʻi ʻu gāue feia. Kotea te meʻa ʻe ke tokagaʻi Talila ʻi te maʻuli ʻaia, kua takataka foki ke puli ʻi te ʻaluʻaga tafito pe ʻi te ʻu fakatahi feia? ʻE ʻosi foki ko te koga lelei he logo tona faigataʻa, kaʻe ʻe maʻua ke matou foaki he faʻifaʻitakiʻaga lelei ki te ʻu fānau. Pea mo te kāiga fuli pe he fakaʻalu pe te ʻalu ʻo te temi, mo tau lau pe ʻae ʻe ʻoki mai he foʻi falā pe ke fai he koga. Ko tamatou ʻu koga la neʻe matou fai, neʻe matou fai ʻaki pe tomatou loto lelei mo tomatou fiafia. Neʻe mole toe lau e matou te foʻi falā ʻe puli ʻi te temi ʻaia. Ke pe ke matou fakafiafia ʻi te hahaʻi ʻae ʻe olo age tokoni mai kia matou ʻi te ʻaho ʻaia. Pea matou fetokoni ʻaki ʻosi matou. Pea mo tamatou maʻuli ʻae matou falala ki tamatou maʻuli faikole. ʻE toe tokoni mai pe he tahi age ia kia matou. Kaʻe koteā tau sio Talila, he neʻe ko te fakatahi foki ʻaia neʻe fakatahi ai pe ia mai te fānau liliki, te kau tupulaga ki te hahaʻi lalahi. Neʻe ʻi ai he paki neʻe foʻou neʻe ke sio ki ai tafito ʻi te lagiaki gāue ʻae ki te hahaʻi kehekehe fuli ʻaia? Mole foʻou foki kia matou Kialiki te koga ʻaia. He ko te kautahi ʻe ʻi ai te kiʻi kau toe liliki, te vaega junior, ʻae te junior tupulaga, pea mo te kau hahaʻi lalahi leva. He ko te vaevae la ʻae ʻo te Evaselio ʻae maʻuli ia te kautahi ʻi te ʻaho fuli. ʻE fakatuhatuha mai pe te Evaselio ki te vaega kehekehe. ʻO fakatahi tuʻumaʻu pe te gāue ia mo te mole la punamaʻuli au ki te ʻi ai te kiʻi kau toe liliki he kua mahani pe matou te faʻahiga gāue ʻaia. ʻE ʻi ai te kau toe liliki mo te hahaʻi lalahi pea mo te tamaliki tupulaga. Koteā ia tau ia taʻofi Atoloto ki te fakatahi fenei, he ʻe lahi pe foki ia te ui, haʻu pe te taʻi tupu mo ʻona ia agaaga, tafito la ia te ʻu fakatahi gāue fenei. Kei tatau kia koe ia te ʻaluʻaga ʻo te lagiaki gāue, tafito ki te fakatahi foki ʻaia neʻe hoko ʻi te Moeaki? ʻO, mahalo ko te tahi ʻaeni temi pea ʻi ai pe tahi ʻu koga ʻe feala ke fetogi. Kaʻe ko taku fakasiosio kei tuʻu pe ia hage ko te mahani. Neʻe au sio ki te tamaliki tupulaga neʻe mole katoa fuli ifo. Kaʻe au hage ia pe au, ko te kamakamata ʻaia te ʻu gāue. Ko te koga pe au ʻe feala kau tuku atu heni Kialiki. ʻE matou faigaʻi nei te faʻahi ʻo te selevisi ke matou kumikumi he ʻu faʻahiga tokoni ki te ʻu kautahi, feia ki te fakaʻaliki, pea mo te kau tupulaga, mo kapau ʻe natou manatu age ke lagaʻi ia he koga ʻi te ʻu koga fenei. Ko te tahi koga leva ʻae au toe hage ia pe foki, neʻe mole hage, neʻe mole mafana ia te koga ʻae neʻe fai e matou ʻi te kamata, lagi neʻe tonu ia ke kamata mai ia ʻi te ʻu mahina ia atu. Ke hage foki ke olo ake ʻi te hahaʻi ʻo toka, ʻo hahaʻi ake foki ki te motu. Tafito au hage ia au ko natou ʻae neʻe pupuli, ko natou ʻae neʻe fakaʻotaʻota ʻi te motu. Koia pe la ʻaia ʻe tonu pe ke mo matou pe foki ke matou teuteuʻi fakalelei ia te ʻu koga ʻaia. Kaʻe ko te fakatuʻutuʻu foki ʻaeni Atoloto, ko te vahaʻa katoa pe ia ʻaeni ʻe fakaʻaogaʻi ai ʻi te taʻu katoa foki. ʻEi, ko te vahaʻa ia ʻaeni ko te koga fakamanatu. ʻE tonu pe foki la kau toe tuku atu ʻi te tahi kiʻi logo. Ko te mahino ʻe fakaʻosi leva ʻi te, ʻe fakaʻosi ia ʻUvea nei mo Futuna ʻi te Moeaki. Kaʻe aʻu ki te ʻaho 25. Kaʻe ko te Moeaki, ʻe kole mai e Heu ke fakagonogono atu kia koutou fuli. Ko te fakaʻosi ʻo te, ko te maponuʻi ʻo te vahaʻa, ʻe ʻi ai tanatou kiʻi kuka ʻe fai ʻi ki Nukuteatea. ʻOho, ʻe fai ia ki Hihifo. ʻIo, Hihifo. Ko ai ʻae ʻe fia fai hana kiʻi meʻakai lelei, he ko te koga ʻaia mole toe hā ai he moʻi palasitike. Pe ʻe hā ia he te ʻu pola, ʻei, te ʻu kato launiu. ʻEi, ko te meʻakai fakaʻuvea pe, pea mole he pā, pe ko he moʻi palasitike ʻe hā ai. ʻE feia tanatou fai. Fakatuʻutuʻu. Ko te fakatuʻutuʻu ʻaia mo pupunu ʻaki e totatou ia vahaʻa. Na foki fā pe ia he tahi kei toe hana foʻi sa ke ʻalu ʻo fakasiosio. Pea ko tatou fuli ʻae fakaʻafe ki te koga ʻaia? ʻE kehe leva ia te koga ʻaia. Ko natou pe ʻae neʻe nonofo ʻi motu ʻi te Moeaki. ʻO, ko natou ʻae fia olo ʻo toʻo mai hanatou kiʻi pā, ʻe fakaafeʻi atu ke olo atu. Kaʻe ko tatou fuli ʻae neʻe ʻi motu, ʻe mahino ia ʻe kai noa nei tatou ki Vaitupu. Mālō ia Atoloto ia te tuku mai ʻo te ʻu fakamahino. Kaʻe Talila, ko te kei fia hoko atu, he ʻe mahino pe ia te temi palalau ʻo tatou, ʻe nounou pe foki kaʻe kei maʻuhiga ia koga ʻe tonu ke tou palalauʻi. Koteā ia he faʻahiga vaevae ʻa koe Talila, tafito ki te kāiga ʻe mamata mai, te taʻi tupu kehekehe pe ʻi te ʻaluʻaga ia ʻo te maʻuli kautahi ʻo koe ʻae ʻi te Maliapoli? Ia. Ko te vaevae pē ʻe au fai, ʻaē pē ʻe au fai ʻi te faleako, ʻe au kole pē ki te ʻu kiʻi fānau ke maʻuliʻi tuʻumaʻu te ʻEvaselio. He ko ia fuli pē ʻaē ke kātoa fuli pē te maʻuli ʻaia ʻe lelei ai te fenua ʻi te ʻEvaselio. Pea ko taku lā vaevae ki te kāiga ʻe haga mai ʻi te afiafi ʻaenī. Ko taku pē kole, ka kei ʻi ai he kiʻi fānau kei fia tāpiki ki te kautahi, ke tāpiki mai he ʻe fai fuli te kiʻi koga fuli ia ʻi te kautahi ʻo lelei ai pē te fenua ʻaia. Kae ko takotou nofo ʻaenī Talila, ko te ʻu fakatuʻutuʻu gāue fēnei pē ʻaē kotou tāpiki ki ai, pe ʻe ʻi ai he tahi ʻu faʻahiga tokoni ʻa koutou ʻe feala ke koutou foaki, pe ʻe ki he tahi kiʻi kautahi, pe ko he kiʻi fāmili, ʻe feafeaʻi ia te tokoni ʻaia? ʻAē pē neʻe kua kamata ʻi te 2015, tou périphérique, ko te olo ʻaē ʻo ʻahiʻahi ki te, pe ko he kiʻi fāmili ʻe faigataʻaʻia, pe ko te kau vaivai, ke te ʻahiʻahi pē ia ke hagē lā olo fai palalau mo nātou, pe foaki he kiʻi meʻa ʻofa kia nātou ʻi te ʻu ʻaho lalahi lā ʻe. Neʻe kua kamata pē te koga ʻaia. Pea ʻe kotou toe hoko ʻi te taʻu ʻaenī, he ko ʻenī foki ʻe tou teuteu atu pē nei ki te ʻu ʻaho lalahi. Ko ʻenī pē ke vakaʻi pē fealagia kae ko te fakaʻamu ʻaia ke toe fakahoko pē te ʻu koga ʻaia. Atoloto, ko te palalau foki ʻa tātou, ko ʻenī ʻe tou nofo ai pē ʻi te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ʻo te ʻulufenua, ko ʻenī foki ʻa te motu ʻo Futuna ʻe toe tāpiki mai pē. ʻE ʻi ai ni faʻahiga tokoni ʻe foaki atu ki te selevisi ʻe ke taki ki ai, tāfito ki te fakahoko ʻo te ʻu gāue? Ke ʻiloʻi ko te maʻuli falā ʻe teitei faigataʻa. Kae ko te tahi koga lā ʻaenī hagē neʻe hoko ʻi te moaki. ʻE fakavāvātaga fuli mai te kiʻi foʻi falā fuli neʻe kei toe te selevisi, ke hagē foki ke tokoni ki te ʻu koga ʻaenī. Kae feala ia tamatou ia kumikumi atu ia tahi ʻu vaega paʻaga ʻi te taʻu ʻaenī ka haʻu ke fai ʻaki ia te ʻu faʻahiga gāue fēnei. Tāfito neʻe kua hā mai ʻi te fakaʻamu ʻa te kau ʻaliki neʻe nofo ʻi Faioa. ʻE nātou ʻamusia age ke ʻi ai ni gāue lalahi ke fakahoko ki te ʻu motu, he ko te ʻu mātaga ʻaia ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna ʻe feala anai ke ʻaoga foki ki tahi atu ʻu faʻahiga gāue. Pea ʻe ko te telituale ʻe feala anai ke mātou aʻu ki ai ʻo kolekole pē he foʻi falā. ʻE feala mo te puleʻaga Falani ke kole atu ki ai. Kae ko tona kamata, ʻe hagē pē ko te koga ʻaenī tou ui ko te écotaxe, ko ai ʻaē ʻe maʻu hana foʻi gasitini ʻi te ala, ʻalu ake pē ia he ʻe maʻu pē tona ia koga tauʻi ia te ʻu faʻahi ʻaia. Ko te tahi kiʻi faʻahiga gāue lā ʻaia ʻe feala. Kae hagē ko taku tuku atu ʻanānai, ko te ʻu kautahi, pe ko te ʻu faleako, pe ko te kau tupulaga, fēia ki te fakaʻaliki, ka kua manatu nātou ki hanatou koga ke fakahoko. Fakahā ake pē ia he feala, lagi fealagia pē nei he fakavāvātaga hoki foʻi falā mo tokoni. ʻE au ʻamusia age pē Atoloto ʻi tou ʻuhiga tamai, pe koteā ia tau faʻahiga tāʻofi, pe ko taʻau ia tukutuku mai, he ʻe ʻi te temi ʻaenī, au fakatokagaʻi foki, ka kua hoki talanoa pē ʻe ʻi ai he kiʻi foʻi falā ʻe lī, pea hoki gaugaue ia te hahaʻi ʻo tae mai te kiʻi gasitini he ina ʻiloʻi ʻe maʻu ai taʻana kiʻi foʻi falā. Koteā ia tau tāʻofi ia tou ʻuhiga tamai leva ia te maʻuli ʻaia ʻo tātou kua fetogi he neʻe māhani pē ia kia au ʻi taʻaku ʻiloʻi ake foki, ʻe tonu pē ke tou tokaga he ʻe tou loto ki te lelei ʻo totatou fenua. Kae ʻi te temi nei kua fakatokagaʻi foki au ka hoki kua tufaki mai e tau kiʻi foʻi falā, tae age tau kiʻi tini he fua, pea hagē ia hoki hoha ai ia te hahaʻi, pe ko te kua māhani kae au fia ʻiloʻi pē ia tau tāʻofi ʻi tou ʻuhiga tamai. Lagi ko te fakaʻaluʻalu pē ʻa te temi kiʻi ʻaliki. ʻE tou ui foki, ko te maʻuli mo te fakaʻapaʻapa pea mo te ʻatu koga fuli ʻe ako mai te loto fale. Pea ʻe tou sisio atu pē foki ʻi totatou ʻuhiga ʻUvea mo Futuna, mole foki tou tali ke ʻi ai he kiʻi moʻi lau mei, pe ko he kiʻi moʻi lau mago ʻi te loto malaʻe. Kae mole leva tou hagē tātou ʻe tou ogosia mo ka tou maʻu ake pē tātou he gasitini ʻi te ala ʻo lī ki te kauala. Koia lā ʻaia ko te koga ʻaia, kapau ʻe tou loto ke hōhō ki muʻa ia totatou maʻuli, ko te kiʻi gasitini ʻa kita pe ko takita kiʻi moʻi ʻotaʻota, ʻe hagē pē ko takita tokaga ki tokita malaʻe pe ko te loto fale. ʻAve ia ʻo ʻave ki te koga ʻaē ʻe tonu ke ʻave ki ai, mole ʻaoga tona hoko ʻo laku fēia. Pea ko te ako ʻaia ʻe tonu ke tou tuku age ki tatatou ʻu fānau. Fakamālō atu ia Atoloto Talila ʻi te ʻaluʻaga pē ʻo te hoko atu ʻo te felāveʻi he kua nou pē leva ia te temi palalau ʻo tātou. Koteā ia tau tuku mai tāfito ki te ʻu gāue ʻaenī kua kotou tuʻulaki, tona leva foki hoko atu, tāfito ki te maʻuli leva ia ʻo nātou ko te ʻu fānau tupulaga ʻe tonu ke nātou hoko atu foki ia te ʻu faʻahiga tāʻofi ʻaenī kua kotou nofo ai? Taku ia tuku atu ki ʻAliki ʻi te koga ʻaenī, ʻe mole toe fakalogo pē ki te kau tupulaga te ʻu koga ʻaenī, ʻe ko te hahaʻi fuli pē ia. Mole feala ke tou ui ʻe ko te ʻu kiʻi tamaliki, ko te kau tamaliki, pe ko te, ʻe kamata mai pē ia mai te hahaʻi fuli. Te fetokoniʻaki ai ki te toe hoko atu ʻo te gāue. Ka kautahi fuli pē te hahaʻi ia ki te fai ʻo he koga pea ʻe taulekaleka ʻaupito ia ʻe fiafia te hahaʻi te fetokoniʻaki, mole toe piko he tahi mo ka sioge ʻe ala mai he tahi. Tāfito foki lā mo ka gāue fakatahi foki siʻi hahaʻi fafine mo te hahaʻi tagata, au mahalo ko te koga ʻaia ʻe mālohi ai foki. Mai ʻa tātou ia kui ʻi te temi ʻaē, ʻe olo tahi fuli pē ʻo fai te ʻu gāue pea fiafia fuli pē te hahaʻi, ʻe māholo age pē ia. Ko taku fehuʻi fakaʻosi pē Talila ki tou faʻahi, tāfito ʻi tou ʻuhiga faiako, he ko ʻenī neʻe hā mai foki ʻi te potu ʻo Atoloto, ʻe toe kau ia te ʻu faleako ki te gāueʻi ʻo te ʻu koga ʻaenī. ʻE feafeaʻi ia te faleako ʻe ke gāue ki ai? Toku faleako ki ʻAliki, mole au ʻiloʻi atu foki toku kiʻi tehina faiako ʻaē, kae ko toku potu tokotahi lā ʻoku, neʻe au kamata pē te taetae ʻo taʻataʻa ʻi te loto faleako, ʻi te kalasi, ʻi te malaʻe ʻo te faleako. Pea feala neʻe kau hoko atu ʻi te vāhaʻa ʻaenī ʻi malaʻe foʻou pē muʻa. Mole feala foki haku ʻave mamaʻo nātou. Kae neʻe ko te ʻu koga ʻaē neʻe kua kamata mai pē ʻi te taʻu neʻe kua ʻosi atu ʻe te cycle 3, neʻe ko nātou lā neʻe nātou kamata te olo ʻaē ki motu ʻo fakamaʻa ia motu. Pea ʻe ke fakaʻamu ke hoko atu pē ia te ʻu koga ʻaenī? ʻE ko toku loto foki lā ʻaia ke hagē foki lā ʻi te taʻu ʻaenī kahaʻu ke toe fakaʻalaʻala pē te ʻu faleako fulifuli pē ia ki te toe toʻo atu ʻo te gāue. Pea tāfito ke hagē foki lā te vaevae ʻo te ʻotaʻota, ʻe au fakaʻamu foki lā taku fakaʻamu ʻaʻaku, ʻe au kolekole ki toku kiʻi tehina faiako, pea mo te ʻu faleako ʻaē ʻo muʻa, pe feala foki he kau mai ia nātou ʻi te ʻaho ʻaē ka filifili ai te ʻotaʻota ʻaenī neʻe mātou ʻaumai mai Faioa, ke vave foki tona gāueʻi. Pea ke ʻiloʻi e te ʻu kiʻi fānau tona faʻahiga vaevae. ʻE fakamālō lahi atu ia Talila Gopfer kae Atoloto Malau, ko te felāveʻi ʻa tātou kua fakaʻosi, ʻe au tuku atu leva ki tou potu, he ko ʻenī pē kua mahino mai te faʻahi ʻo Talila, ʻe kei toe foki ia te gāue ʻo te koga ʻaenī neʻe tou kamata ʻi te Moeaki. Tuku mai pe koteā ia tau hau kole, pe ko hau ia faʻahiga pāui ki te kāiga ʻe fakatahi mo tātou, ki te ʻu gāue foki ʻaenī ʻe ke lolotoga tuʻulaki. Mālō ʻEiki ʻAliki. Ko tona fakaʻosi atu, kua lagi feʻaoga pē te fakamālō ʻaē neʻe fai e tātou ki te kāiga. Kae ko te kole, ʻe kole atu ki te kilisitiano fuli pea mo te kāiga fuli ʻo ʻUvea nei mo Futuna. Ko te tae ia te ʻotaʻota mo tona fakavilivili, ʻe toe lelei kiā tātou. Ko ʻenī ʻe tou lolotoga nei ʻi te taʻi mahaki ko te dengue. ʻE toe ʻaoga ki ai. Ko totatou moʻi vai, ko tona tahi ʻaia faʻahiga puipui. Pea ʻe au fakaʻamu au, ko te kiʻi vāhaʻa ʻaenī hagē neʻe tou fai ʻaenī kiʻi koga, kae tonu ia ke fai ʻi te ʻaho fuli. Pea koia lā ʻaē ʻe toe fakalea atu pē ki te kāiga, naʻa foki fāneʻi e he ʻu palalau neʻe mole tāu pea mo te afiafi, kae lagi mahino mai pē ia te kāiga fuli ki te loto ʻo tātou tokotolu, ki te faigaʻi foki ke maʻa ia totatou fenua. Koia pē ʻaia kiʻi ʻAliki ia te koga ʻe feala ke tuku fakamuli atu. Pea ko tātou lā Atoloto ʻe tou toe fakatahi pē ʻi te ʻaho fea ki te tuku ʻi vaega foki ʻo siʻi ʻu koga ʻaenī neʻe ʻaumai mai motu. ʻE fakalogo leva ia kia Talila mo Eva pea mo te kautahi, he ʻaho ʻe nātou tuku mai kae fakalogo mai pē mātou. Ia, ʻe fakamālō lahi atu Atoloto Malau, feiā ki siʻo faʻahi Talila Gopfer, te ʻaluʻaga takolua fakafaigafua pē ia te afiafi talanoa ʻo tātou, pea ke manuʻia ia te hoko atu ʻo te ʻu gāue kolua tuʻulaki, ʻo feiā ai pē ki ʻaho lalahi ʻe tou ʻamanaki atu ki ai. Pea koia kāiga ʻe mamata mai, ko ʻenā ia te kātoa ʻo te temi palalau ʻo tātou pea mo te tautuagaʻane ʻaenī, fakaʻamu pē ia te loto ia neʻe tou lelei ia te temi felāveʻi ʻo tātou, kae ko te hoko atu tou matameʻe muʻa ʻi te lakaga ʻaē, pea mo te foʻi meʻe fakatahi ʻo te palokia ʻo Muʻa ʻi te taʻu 2014. Kāiga, pea kua haʻu ai pē foki pea mo te fia meʻe ʻi te meʻe mālie ʻa te foʻi meʻe ʻaenī ʻa te Siagahu. Kae tou hoko atu ki he ʻu pāki tāʻofi, kāiga, ʻo te 1994, neʻe tāʻofi tāfito ki te tauʻi ʻo te mahaki ʻaenī ko te suka. Mamata mai. Trois animatrices, une trentaine de femmes présentes pour un seul et même but, prévenir le diabète afin de stopper sa propagation. Le diabète, synonyme de maladie de sucre dans le sang, est incurable. On peut y remédier par une bonne alimentation grâce aux aliments énergétiques, protecteurs et constructeurs. Ici, les affiches de la CPS aident beaucoup à la compréhension. He ko te ʻu fono ki te ʻu mahaki, Mole ko te haʻe fafine pē, tagata mo te fafine, he tahi nofo te kilisitiano ia mo tona mahaki. Mole feala ia ke ʻiloʻi e au fafine te ʻu mahaki ʻo ʻona tagata. Il existe deux catégories de diabète et les habitudes susceptibles de le provoquer passent une nourriture trop abondante, le manque dʻexercice physique et la consommation excessive dʻalcool. Les autres facteurs, vous les connaissez, lʻobésité, le stress et les difficultés en cours de grossesse. Pea kāiga ʻe mamata mai, hagē pē ko te afiafi fuli ʻe fakaʻosi leva ia te talanoa ʻa tātou ʻaki ia te hiva ʻaenī, hiva tuketuke ʻa te māholo ʻaenī ko te Fenua Loa, kae neʻe faʻufaʻu tonu ia e Sagato Simutoga. ʻO naʻe folau atu. Ko te kātoa atu lā ʻaenā kāiga ʻo te felāveʻi ia tātou ʻi te Talanoa ki te Afiafi. Ko te fakaʻamu neʻe tuha pē pea mo takotou ʻamanaki. Fakamālō lahi atu ki te ʻaluʻaga ʻo te tuku mai ai pē ʻo te falala. Toe fakamālō kia nātou ko te ʻu tuagaʻane mo te hina neʻe tokoni mai ki te kau haki atu ʻo te afiafi felāveʻi ʻo tātou. Fakaʻamu ke manūʻia ia te hoko atu ʻo tokotou pō televisio, kua au tauʻine pea mo ʻofa atu.